Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 4 nyi, 8 nyi, 7 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 1, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ-oˆ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ awˇ g'aˇ htaꞈ g'a hu uiˍ la ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, yaˇ chi awˇ g'aˇ liꞈ henˇ g'a tuˬ, shu lawˇ shuˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ caꞈ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hkeuꞈ jaˇ haˍ jaˇ ve hk'aw yawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ. Yawˇ coˇ caˇ ve hk'e le, yawˇ maˍ ve shehˆ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shiˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Chi pa taw, yawˇ kaꞈ kanˉ te laˬ ve mawˇ jaˇ hkeuꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ peuˬ k'ai ve, g'aˇ tehꞈ ve, heh tehꞈ ve pa taw, naˬ lonˉ ma hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw, zuhꞈ hpu hk'aw ceh zuhꞈ leh naˬ ve g'a gu ve, g'aˇ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chaw awˬ meuꞈ ve, chaweh ve meuꞈ ve, chi ve caˇ gaˇ oˇ ve caˇ gaˇ ve hk'e kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ biˇ g'a-oˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve suh la paˇ neˇ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˇ g'aˇ kaꞈ awˬ e awˬ paˇ lo chehˇ a leh, mehˆ g'uiˬ shu shu te leh hawˬ chehˇ ve yoˬ, nyi piˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ hui chi htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ca caˍ ca taw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ ca tcuh laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ laˇ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ hkui sheh k'o huˉ yeˬ g'a ve chaw hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve awˇ g'aˇ htaꞈ hk'a leh hu uiˍ laˇ g'a ve, ngaˬ e-oˬ, nawˬ aꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan jaˇ. Ngaˬ e-oˬ, nawˬ chi hk'e te laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ, awˬ viˉ paˍ chi awˬ viˉ paˍ lonˉ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh la paˇ neˇ te leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ e chi mehˆ k'oˆ e te hpaw la leh, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yanˇ chi maw maw tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw tuˬ awˬ pon, nawˬ hui meh awˬ yanˇ hk'a ceh g'awˬ zuhˬ chehˇ ve le k'oˆ a leh suh ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi g'ehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ e-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ e law a ve, suh la paˇ neˇ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve g'a hkanˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ yaw tuˬ chi maw maw nawˬ hui mawꞈ k'aw k'aˍ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ a leh suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mawꞈ k'aw taˇ meꞈ taˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve pa taw, laꞈ tzuhˆ ve nyi ma zuhˆ a laˇ k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'ehˇ mehˍ a ve laˇ, aˬ htoꞈ ma taw maˇ k'oˆ ve le k'oˆ ve k'oˆ puiˉ ve hk'e, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw aˬ htoꞈ ma taw meꞈ a ve le, mawꞈ k'aw ngaˉ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh 34:1 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve le. Teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ shawˉ teˇ hpaˍ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ teh peuˬ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw teˇ g'aˇ paw la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon awˬ e, yawˇ chehˇ kuiˬ yaˇ loˍ taˍ leh yawˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pa, yawˇ aꞈ maˍ piˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, yawˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, yawˇ chehˇ tuˬ ve yehˬ, yawˇ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw, yawˇ dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ, yawˇ loˍ ve awˬ g'euˆ, aˬ htoꞈ ma loˍ le hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te teh peuˬ sheˍ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha paw la tcuh ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa e piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ chawˇ paˆ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haw piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ nyi piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ piˇ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ nyi le ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ G'uiˬsha awˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ leh chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a hpehꞈ a ve awˬ pon ngaˬ hui maˇ g'a piˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ naˬ ve pa taw naˬ gu tuˬ hpu maˇ loˍ. Naˍ laˇ k'o naˍ tuˬ ve hpu loˍ la ve hk'a naˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, naˍ laˇ k'o naˍ ve oˇ pa taw hk'a ca g'a ve hpu kaꞈ oˇ naˍ kuiˬ hk'aw lo peu-eˬ ve chi pa taw haꞈ gaˇ k'o naˍ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ la ve mehˆ laˇ. K'o ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ-a ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu peuˬ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui lawˇ paˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui sha teˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui boss maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hu tuˬ ve hpu piˇ tuˬ ve maˇ loˍ. A shu yawˇ hpehꞈ-a ve ceh tiˉ yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw maˇ caˉ daꞈ daꞈ-e ngaˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh maˇ ca g'awˆ tcuh laˇ. Ngaˬ hui a caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ tcuh laˇ. Maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui a lonˉ a ciˉ kaꞈ maˇ piˇ tcuh laˇ, maˇ hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ. Chi hk'e ve piˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ sha hteˇ lonˉ lawˇ paˇ lonˉ boss maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma chi ma ma hu leh hpu shi g'a piˇ ve leh yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi leh hkeuꞈ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Maˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ maˇ yuˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ piˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a htaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a sheˍ. Awˬ e ve a shaꞈ caˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui ve g'uˇ tuˇ caˇ a ceh cuˇ leh ngaˬ hui awˬ e caˇ ve caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve. Oˇ ve awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui maˇ g'aw. Paw tawˆ la k'o, ehˉ te hawˍ laˇ k'o, shaˉ g'awˬ laˇ k'o, oˇ ve a taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'a ve pa taw, oˇ ve a taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ g'aw ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ e htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a laˇ. Shu meuꞈ a kaꞈ ngaˬ maˇ meuꞈ, shu naˬ kaꞈ ngaˬ maˇ naˬ. Ngaˬ naˬ kaꞈ shu maˇ naˬ, ngaˬ meuꞈ a kaꞈ shu maˇ meuꞈ. Yawˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ a shaꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ. Maˇ ca hpeh tsuhꞈ daꞈ laˇ leh maˇ ca caˉ g'awˬ daꞈ laˇ. Nawˬ ve a shaꞈ k'o nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ kehˬ taˇ taˆ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, maˇ ca g'aw, maˇ ca htaw sheh a taˍ naˉ, naˍ hk'awˇ htaw sheh ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ k'oˆ cawˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh heuˆ a laˇ yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpeh ka taˍ peuˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ nawˬ ve awˬ hpawˇ hpeh ka taˍ peuˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh hpehꞈ a laˇ yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ nyi leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ pon, nawˬ ve awˬ miˇ awˬ pon nawˬ g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve hk'e, yaˇ k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o nawˬ ve yaˇ awˬ pon, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon g'a k'awꞈ dawˇ nyi hk'e ve. G'uiˬsha chaw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ yawˇ teꞈ tuˬ piˇ laˇ ve hk'e le. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve kaꞈ a shu na yuˬ k'o chi ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, awˬ pa awˬ e iˉ shiˍ caˇ leh awˬ yaˇ ciˍ maˇ hkehˇ ceˇ. Awˬ yaˇ iˉ shiˍ caˇ leh awˬ pa ciˍ maˇ hkehˇ. Ngaˬ iˉ shiˍ caˇ leh ciˍ hkehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ caˇ pa taw yawˇ maˇ hkehˇ. Nawˬ te k'o nawˬ g'a hkanˍ ve, yawˇ te k'o yawˇ g'a hkanˍ ve. Nawˬ awˬ bon uiˍ ve a nawˬ te k'o nawˬ bon g'a ve, yawˇ maˇ te k'o yawˇ maˇ g'a. Chi hk'e le ve a shaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh oˇ ve, a shu a kaꞈ nawˬ maˇ ca hpeh tsuhꞈ a laˇ, a shu a kaꞈ maˇ ca g'awˬ tiˍ a laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teˇ maˬ hk'a dehꞈ G'uiˬsha teꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, teˇ nyi le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. K'awꞈ yuˬ ceh laˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ceh a laˇ ve htaꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve chi peuˬ teˇ nyi nyi htaˇ naˬ kaꞈ k'oˆ taˍ-oˬ le. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'o, maˇ ve i ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Taˇ ve luˬ ve htaꞈ taˍ leh kaꞈ chi maˇ heˆ taˇ ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, chi ma ma taˇ ve kaꞈ haꞈ yuˬ ve, chaw yaˇ ceh tiˉ chi ma ma taˇ ve htaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha awˬ chi maˇ heˆ taˇ ve kaꞈ taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve heuˆ a laˇ, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve heuˆ a laˇ. Mehˇchawˇma awˬ hpu shi maˇ cawˬ ve aˬ, yawˇ ngaˇ hinˉ teˇ meunˍ taˇ g'a ve teˇ yoˬ, yawˇ chi ceh tiˉ cawˬ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ sha hteˇ g'awˬ, awˬ ha meuˍ awˬ hiˉ meuˍ, awˬ ha vaˬ awˬ hiˉ vaˬ cawˬ ve aˬ. Yawˇ awˬ chi ma ma taˇ g'a ve aˬ, yawˇ cawˬ maˇ jaˇ leh yoˬ. Chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve aˬ, chi maˇ heˆ, chi maˇ heˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ taˇ g'a k'o, hk'a taˇ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ taˍ uiˍ k'o, hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ leuˆ leh taˍ uiˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te kaꞈ chi hk'e haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, pawehˇ te htaˇ maˇ k'oˆ, bon te htaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ lonˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, bon yehˬ te htaˇ maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'oˆ lo taˍ uiˍ piˇ ve chaw chi shu aꞈ kehˉ te maˇ ve, shu aꞈ kehˉ piˇ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ taˍ uiˍ ve law. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw te ve, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hk'ehˇ hiˇ te ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ hinˉ teˇ meunˍ taˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ, chi ceh tiˉ cawˬ leh chi hk'a peu-eˬ taˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'a peu-eˬ piˇ-a ve a k'o maˇ taˍ uiˍ leh mehˆ hk'ehˇ hiˇ piˇ-a ve k'o k'awꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve, maˇ hkawˇ k'o byawˇ byaˬ naˉ hk'ehˇ hk'oˆ uˉ tcuhˍ tcuhˍ chehˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ htawˇ, chaw yaˇ geh taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ law. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ dawˇ law. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh te ve htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh haꞈ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˉ pehꞈ taˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu aꞈ kehˉ keu maˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ Wilson leh yawˇ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo caw te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve htoꞈ leh a laˬ htoꞈ yuˬ a leh, hk'e te ve g'awˇ hk'e te hk'e te na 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 te leh haꞈ yuˬ ve awˬ moˍ lonˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve president chehˇ ha cawˬ sha piˇ-oˆ, cawˬ zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh chiˇ mvuh chehˇ ve. Yawˇ kaꞈ laꞈ sheh hk'e te hk'e te maˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma laꞈ sheh taˇ taˇ laꞈ sheh va va te maˍ leh hk'e te juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yehˉ nyiˇ g'aˇ shu g'uˇ suhˍ huˉ a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ chi hk'e ve a laˬ htoꞈ ka ve. Chi pa taw yawˇ g'uˇ suhˍ lo, yaˇ paˍ yehˉ nyiˇ g'aˇ g'uˇ suhˍ lo, သမ္မတ lonˉ ve president Wilson leh awˬ hpawˇ miˇ ma gaˬ la htaˇ, yaˇ a chi ve htoꞈ ka ve teˇ g'aˇ chaw chi yuˬ leh oˇ သမ္မတ lonˉ miˇ ma naˉ Wilson miˇ ma piˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaˇ paˍ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ paˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo htoꞈ maˇ ka ve pa taw, aˉ poꞈ poˆ tehˆ hkaˆ nyi ve, haˍ htaw hkaˆ nyi ve, hk'e hk'aw paˇ poˆ tehˆ hkaˆ nyi leh, aˉ poꞈ awˬ hk'aw paˇ k'awꞈ hkaˆ nyi leh, laꞈ sheh hk'aw lo teˇ sehˆ teˇ pehꞈ naˉ, dawˬ laˬ hpu teˇ pehꞈ ve yuˬ tawˆ la leh, သမ္မတ lonˉ laꞈ sheh hk'aw keu piˇ a ve. သမ္မတ lonˉ kaꞈ ha lehˬ k'a yuˬ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh k'ai ve ceˇ. သမ္မတ lonˉ te ve ngaˇ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ သမ္မတ lonˉ chi kaꞈ mawˇ la leh, yawˇ suh ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ k'ehˆ nyi htaˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ hk'aw lo hkaˆ nyi leh, yaꞈ sheh yaˇ paˍ yehˉ piˇ a ve teˇ sehˆ ve hpu teˇ pehꞈ chi aˉ poꞈ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh haꞈ shaˉ taˍ sheˍ law ceˇ. Jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yaˇ paˍ yehˉ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ piˇ laˇ g'a ve hk'e piˇ laˇ ve teˇ pehꞈ ve chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ leh suh law hk'a te haꞈ shaˉ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ ve ngaˬ hui te g'a ve te puiˉ ve hk'a peu-eˬ te piˇ ve htaꞈ k'o, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi le G'uiˬsha chiˇ mvuh-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ teˇ kawˆ ceh taw piˇ kaꞈ, awˬ bon chi maˇ mehˉ k'o maˇ leuˇ k'oˆ ve. Dawˇ ha nyi iˉ kaˆ teˇ kawˆ ve hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ le k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ haˍ ve iˉ kaˆ teˇ kawˆ ve kaꞈ maˇ leuˇ ceˇ, haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a lehꞈ te chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ g'a taˇ ve k'oˆ chaw, shu hk'e le chi ma ma chi hui chi ma ma hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma pfuhˇ leh a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a te piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ a ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve leh, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kanˉ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ-a ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ paw la k'o teˇ g'aˇ teˇ pawˆ suh ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, a shu yawˇ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve a shaꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, yaˇ awˬ meh meh ve bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon lawˬ ve hk'a gaˬ, teˇ nyi ma bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh na yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ sheˍ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, g'a kaˇ g'a na ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. G'uiˬsha ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo k'ai maˇ gaˬ kaꞈ, Ngaˬ hui a kaˉ hpehꞈ ve hk'e online awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ co ha ve caˇ tuˬ piˇ laˇ ve pa taw, co ha awˬ hpawˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ ve chaw htaꞈ chehˇ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chiˇ mvuh ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ ve hk'a taˇ ve hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ haꞈ yaˇ haˆ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'aˇ le hk'aw peuˬ k'o, laꞈ ka teˇ maˬ cawˬ ve, haiˬ jaˇ ve chaw hui htaꞈ hk'a te kuiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka oˇ ve hk'aw lo g'a hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ ve laꞈ ka oˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hui, miˬguiˬ chaw yaˇ hui venˇbaˆ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, a shaꞈ leh hk'a gaˬ, a shaꞈ leh hk'a gaˬ laꞈ ka oˇ ve htaꞈ bawˆ taˍ leh, hteˇ ve co ha shiˍ uˉ tcuhˉ htaˇ, baˬ yuˬ tuˬ maˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka htaꞈ tsuhˇ baˬ htawˇ, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ meꞈ htaꞈ teh taˍ leh, ngaˬ awˬ pon laꞈ ka htaꞈ yawˇ hk'a yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ maˇ ve laꞈ ka oˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hui, miˬguiˬ chaw yaˇ hui venˇbaˆ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, a shaꞈ leh hk'a gaˬ, a shaꞈ leh hk'a gaˬ laꞈ ka oˇ ve htaꞈ bawˆ taˍ leh, hteˇ ve co ha shiˍ uˉ tcuhˉ htaˇ, baˬ yuˬ tuˬ maˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve